Isa pa lang yan. Blow mo na. Ayaw na mag-KJ may birthday. Hala. Hala, si Daddy mag-blow doon. Sige. Blow mo na. Go! Nahiya pa to? Yee! Sige na, birthday mo naman eh. Blow Blow mo na. Sige, Si maghihintay. Lolis na, hindi nyo kinantahan eh. Ikaw, ang dami mo ng kanta eh. Ba't tayo mag-blow? 12 years old na siya. Yee! Pretty na. Yee! Bumalik yung apoy! Blow your hand. Sensitive ka yan. Okay, blow mo na. Blow mo na, blow mo Blow na. mo na! Ayun na. Mas malaki yung kandila. Malaki pa yung candle sa cake. Isa pa. Last na lang, last. Last na lang. Last na lang. Buksan nyo yung juice. Papa Bear. Papa Bear. Ano mo juice?